kanmah hmai lawng ti lo cun vanmi bak an si ko. A nuam taktak si bantuk hin hmunkhat te ah ka mother church bantuk he OCBC he hmunkhat te kan thangṭhat ṭi hna, Pathian kan bia ṭi hna i a sunglawi kho taktak si. Lunglawm te zong nan kan cohlan ca zongah kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh. Kei zong khika hmun pastor ka va ṭuannak zongah ka tlam a tling. A kan dawt taktak a si i aw hi bantuk in pei pastor te dawt ding an si ti hi an kan dawtnak le a kan zohkhenhnak hin ka fiang ngaingai e. Nannih zong bia van in cah hna ka duhmi cu nan pastor te hi rak daw hrimhrim ko hna u. Rak dawt cikcek ko hna u. A herh sisi ahcun an ram zong va ten piak te hna zong kha sunglawi ngaingai. Pastor mah lawng van si a harnak cu zan zong ah chawnh awk an um lo. Zingka thawh zong good morning van ti awk zong an um lo. Rawl kan chuan piak lai, rawl kan ei lai ti awk zong an um lo. A van har ngai e. Mah ka van fian mi cu aw member pawl he van i hawikomh deuh le van i nuamh deuh cun a nuam taktak he ta ka ti e. Khi mi kan hlam ko cu pastor te khi ma cun khi nan kan ṭih tikah khin member nih saya hmuh bak khin nan kan hmuh tikah khin vancung ah tla ko mi khi kan lo ve. Saya hmuh bak khin nan kan hmuh tikah nan kan ṭih e, hawikom khi kan rak herh ngai ve pastor te nih khin maw. Mah tikah pastor te hna zong rak daw cikcek ve ko hna u. Herh ahcun phone zong chawn tawn hna u. Sia te nan dam maw, zeidah nan herh, nan chambau mi um maw ti zong kha van tuah pah ve ko hna u law rak daw cikcek ko hna u timi kha thlaruk chung experience ka ngeihmi tein ka nu le ka pa le ka u le nau hna van in hrawmh ka duhmi hna si. Hika hmun ka rian ka ṭuannak zongah ka tlam a tling taktak. Bawipa nih a ka umpi i khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan ko ti hi ka hmuh. Mino tete zong an ṭhangcho thluahmah, a Pathian biatak lei zongah an ṭhangcho thluahmah, chimh hrim an ngai tuk, mah hrim ka khuaruah an har. Nawlngaihnak ahcun number one cu kan si ko lai ti ka zumh. An mak kho taktak ke si i nungak tlangval ka tete an sana chimh khawng ding te khan lo na tein chimh an ngai dih hna. Hi Bawipa nih khika hmun a rak ka phak ka va phak hlan ah lam a rak ka sial piak cia mi a si. Anmah sin ka va phak tik zong ah hin kaa lawmh tuk mi cu anmah hna mino ruang theng te zong hin a si. Bawipa tu nih khika hmun rian ka ṭuannak ah ka umpi nak hnga le Thiang Thlarau nih a ka hman ve nak hnga hika hmun ka mother church nih khan thlacamnak tein philh lo tein rak ka tenh zungzal u timi te kha van in sawm hna ka duhmi cu a si. Zahan zan kan chim cang bang in a zumhnak kong he a chim ṭhan ka tim ko. Zei ruangah dah thawngṭha ka chim fate hi zumhnak, thiamcoternak, khamhnak thawngṭha hi ka chim ti ahcun zahan ka chim cang bang in Khrihfa Laimi Khrihfa hi Khrihfa chungkhar in a ṭhangmi kan si caah automatic in kan i ruahmi cu aw kei cu Khrihfa ka si tiah kan i ruah. Kum 15 kum 30 kan i pumh cang hnu zong ah hin khamhnak he co lo he a fawi tuk ko tiah ka hmuh. Cucaah cun tuni chun zong ah thawngṭha kan aupi laimi cu zumhnak he a si ko lai. Zumhnak he kan chim rih ko lai i kan nolh rih ko lai. Zahan zan zong kan hla zong zumhnak kong an si. Thawngṭha kan chimmi zong zumhnak kong an si. Tuni choir kan sak kan sakmi zong zumhnak lawnglawng in ti pawl kha thawngṭha kan aupi. Atu thawngṭha ka chim zong ah hin zumhnak kong he chim ka duh ngaimi a si. Hihi a biapi taktakmi a si fawn tiah ka ruah. Khrihfa kan nunnak ah hi zumhnak a hmaan lo le hi zumhnak kan ngeih lo sisi ahcun Khrihfa kan si man zong hi zeihmanh san a tlai lomi a si tiah a si tiah ka ruah caah tuni chun zong ah hin ka chim dingmi hi zumhnak kong a si lai i Bible ca a kinmi nan um ahcun Hebrew chapter 11 verse 6 nak te kha zumhnak kong a ṭialmi si. Hebrew chapter 11 hi zumhnak kong a si. Cu zawn te van cher khun ka duhmi cu verse 6 nak zawn te kha a si lai. Bible ca a kenmi nan um ahcun zaangfahnak tein kan dihlak kan van rel hna lai. One, two, three, go. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi ka zawn ah kan hmuhmi zeidah a si tiah cun zumhnak loin Pathian ton khawh a si lo ee timi kha Hebrew chapter 11 verse 6 nak ah khan kan hmuh. Zumhnak loin Pathian ton khawh a si lo tiah ti. Pathian kan ton khawhnak lam te cu pakhat te a um i cucu zumhnak hi a si. Hi zumhnak cu a biapi tukmi a si caah zeidah a sullam a si hnga? Hi zumhnak hi zeidah a si hnga? What is faith? Khrihfami hna nih cun kan zumh kan zumh kan ti ko na tein cu zumhnak catah kan sin piah kho taktak hnga maw, kan hrilhfiah kho taktak hnga maw, explain kan tuah kho taktak hnga maw? Nangmah pumpak in tah hi zumhnak hi zeidah a si rua tiah na ruah? Ka chim ṭheo tawn bang minung paohpaoh he zumhnak kan ngei dih. Hika a ṭhumi vialte zong kha zumhnak kan ngei dih i cu zumhnak cun a cawlcangmi kan si. Tahchunhnak pakhat pahnih te ah zumhnak na ngeih ruangah tangka bank ah him tein zalong tein na chiah ngamnak hi si. Cu tangka na chiahmi nih a langhtermi cu bank rianṭuantu na zumh hna caah khan cu zumhnak nih cun hnangam tein an chiahternak caah a si. Mucun Billy Graham nih a timi cu lakphak ti nan din i nan nu nih lakphak ti an serpiak i khi zalong tein na din ngamnak a ruang cu amah na zumh caah a si tiah ti. Thih si a ka phulh piak lai lo ti na zumh caah zalong tein coffee lakphak ti an serpiakmi zong kha na din ngam e tiah khan a ti. I langhter ka duhmi cu zei thil kan tuahmi paoh hi zumhnak in kan tuah dih hna. Zumhnak in kar kan hlan dihnak nak zin te kha langhter ka duhmi cu a si. Zumhnak a si lomi pakhat pahnih te van langhter ta ka duhmi cu thlacam le Bible rel hi zumhnak a si lo. Thla na cammi khi zumhnak a si lo. Bible na relmi zong khi zumhnak a si lo. Zumhnak cu amah tettet tein a dang tein a um vemi a si ko. Tahchunhnak ka lak si ahcun chokhlei kung cu kan theih dih lai, thingkung. Chokhlei kung khi zumhnak bantuk a si i cu chokhlei kung cu a ṭhan khawh nakhnga caah non le ti le nika a herh. Thingkung a um i cu thingkung cu a ṭhan khawh nakhnga caah ti, nika, non a herh ve. Cu kan pek tikah cu thingkung te cu a ṭhang hniahmah. Cu bantuk cun kan zumhnak te hi thingkung bantuk a si i Bible rel le thlacam cu kha kan zumhnak a ṭhantertu kha a si. Bible rel le thlacam kha zumhnak a si lo timi te kha langhter ka duh. Kannih cu cu hna kan tuahmi thatham cu kan zumhnak ṭhanternak caah a kan bawmtu mi an si ti, a kan bawmtu, a kan ṭhannak a kan petu a si timi kha langhter ka duhmi cu a si. I a tang deuh hlan ah ka vun ka luh hlan te ah ka lungsia te a herh tukmi te thangṭhat awk tlak thangṭhat awk le lawmhnak bia le fak awk bia cu kan chim dih cang ko rua tiah ka ruah i thawngṭha ka chim tikah hin BBC kan CPAC nan CPAC OCBC nan CPAC kan CPAC kei cu mi mit hmai zoh lo tein thawngṭha ka chim. Pathian nih hi ca a kan pekmi chung te hin thawngṭha ka chim caah an in hngal tuk. Ngakchia te bang te khan na kan ruah lo ding kha kan nawl cia hna ka theih thiam piak hram u. Hihi caan tampi cu chim ngam lomi bia kan hrialmi hi a um pah tawn lengmang tikah member zong nih hin kan i fian lomi hi a tam pah khun rua tiah ka ruah caah kei cu an cu bu fate an si, an rak kan tlawng a duh poah kan ti ti si loin Pathian bia cu ka hmuh ning tiin ka chim ko lai caah khan a eizia tu kha rak ka thiam piak u timi kha sawm kan duh hna ma cun thawngṭha ka chim tikah hin ka duhnak kha a vong ngan tuk ciammam tawn e, an simi hna ka lo ṭheo tawn e, kha kha sik a si lo ma kha rak ka theihthiam piak u ti kha mah zong kha van in nawl ka duh hna. Siknak bia si loin a duhnak a ngan tuk, a siaherhnak a ngan tuk timi te kha nam van ka theihthiam piak nak ding caah kan nawl hna. Cun zumhnak kong cu van pe u si law, zumhnak hi tangka zong in cawk khawh a si lo i a kawl zong in kawl khawh a si lo, suingun chawva in kawlmi thil, co khawhmi thil a si lo. Kan nu le kan pa zumhnak zong i hrawm khawh a si lo. Kan fale zumhnak zong i hrawm khawh a si lo. Kanmah tettet tein, kanmah pumpak pakhat cio tein hi zumhnak hi a ngei dingmi kan si hi langhter ka duhmi cu a si. Hi zumhnak lo hin, hi zumhnak ngei lo in Pathian hi ton khawh a si lo caah a biapi taktak. Zumhnak kan timi hi a biapi taktak. Hi zumhnak ngei lo in Pathian hmuh khawh a si lo, vancung kai khawh a si lo. Cucaah cu zumhnak cu zeidah a si? Nangmah nih tah zeitindah na hrilhfiah ve hnga? Hebrew chapter 11 verse pakhatnak te kha kan van zoh hna hmanh lai i Hebrew 11 verse pakhatnak. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si tiah a ti. Zumhnak ngeih cu kan mit in kan hmuh khawh lomi, kan kut in kan tongh khawh lomi hmunhma vancung an um ko tiah zumh khi zumhnak a si he tiah a ti. Phundang cun vancung kan mit nih a hmu kho lo, kan tak zong nih a phan bal lo, kan pum zong nih a phan bal lo, sinatein kan zumh cucu zumhnak a si. Jesuh Khrih zong kan tong bal lo, Jesuh Khrih kut zong kan tlai bal lo natein Jesuh Khrih hi a um taktak ko i kan caah a thi taktak ko i a tho ṭhan taktak ko, a nungmi Pathian a si, zeizong vialte sertu a si tiah zumh hi zumhnak taktak cu a si. Cucu zumhnak timi cu a si. Cu zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ca ding ah hin zeidah kan tuah khawhmi um tiah cun kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Rom a ngan pahra a hme hlei sarih kan hmuhmi zeidah a si tiah cun zumhnak cu theihnak thawngin a ra e tiah te. Kha zumhnak hi zeidah a si tiah cun ngaih a haumi a si, zeitindah kan ngaih khawh lai timi kong kha ka van chim hnik. Zumhnak hi khoika in dah a rat khawh lai i zeitindah hi aa pummi a ṭhumi vialte nih kan ngaih khawh lai tiah cun Rom pahra hlei sarih chungah kan hmuhmi cu zumhnak cu theihnak thawngin a ra e tiah ti. Biahalnak kan tuah rih lai. Zei theihnak thawngin dah cu zumhnak cu kan co ve lai, kan ngeih ve lai? Khrih Jesuh a kong chimnak thawngin a si e tiah ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hihi zeidah kan hmuh tiah cun Khrih Jesuh cu zeitindah a um ning a si, zei bantuk dah a si tiah cun amah cu Pathian Fapa ngeihchun a si i Pathian sinak ah tling khitkhet tein a ngeimi a si. Zakhat ah zakhat Pathian a si i zakhat ah zakhat minung a si. Sinak pahnih ngei in vawlei ah a rak nungmi pa a si. Cucu zeiti ah dah vawlei a rat tiah cun nangmah le keimah misual khamhtu dingah vawlei ah a rak ra i vawlei a rat hnawhchan cu zeidah a si tiah cun hi kan sualnak, kan chung i sualnak a ummi kha lakpiak awkah a rak ra e tiah Cathiang chungah cun kan hmuh. Cu pa cu a kong kan chimnak le kan theihnak in zumhnak kha a rak ra. Rom a ngan panga pariat a kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun zeitluk in dah Pathian a kan dawt hi hitihin a langhter tiah ti. Misual kan si ko rih lio ah hin a fapa ngeihchun te kha a pek e tiah ti. Misual kan si rih ko lio ah hin a fapa ngeihchun te kha a pek. Hi fapa ngeihchun te a kan pek tikah hin Jesuh Khrih nih a kan timi cu keimah lawnglawng hi lam le biatak le nunnak cu ka si. Keimah sin dah ti loin cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo e tiah Jesuh Khrih nih khan a kan ti. Jesuh Khrih vawlei a rat tik i kan ca a thih tikah hin a fawi tein a thi nemmam lo. A rak ra a vailam cungah an thah i a thi colh nemmam lo, har taktak in a thi. Amah lawnglawng he lam a si caah, amah lawnglawng he kan a kan khamh khotu a si caah fawi talak in a thi lo. Zeitindah a thih tiah cun hi thihnak a in dingmi hi a ṭih tuk ve. A ṭih taktak khi a si. Zakhat a zakhat minung a si ve caah minung nih kan temhtuarmi le kan feeling vialte, kan ruahmi vialte hi a ruat kho ve. A teh kho ve dih. Cucaah a taksa sinak in hi vailam cung thih kha a ṭih tuk ve. A chimmi cu thlarau nih cun a duh na tein taksa sinak cun a har ee tiah a ti. A thlarau lei cun khamh kha a zeihmanh a poi lo. Sinain a taksa sinak lei kap in van chim ahcun a ṭih tuk vemi a si. Ka chim duhmi cu fawi le bai tein a thi lo. Gethsemane dum chungah thla a cam ah khan zeitindah thla cam tiah cun ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah voi thum reng lo thla a camnak kha kan hmuh lai. Voi khat lawng zong a si lo, voi hnih lawng zong a si lo, voi thum a hal e. Bawipa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah voi thum thla a cam ah Bawipa nih a let lo. Ziah a leh hnga lo? Pa fa an si lo maw? Zungzal in a um ṭimi Pathian an si lo maw? Ziah a leh hnga lo timi biahalnak a um. Pathian nih Jesuh Khrih a thlacamnak a leh lomi cu amah lawnglawng hi a kan khamh khotu a sinak caah a si. Lamdang zeihmanh a um lo caah ka fapa na thih hrimhrim a hau. Hi misual mi hna hi kan khamh khawhnak hnga caah cun nangmah thisen lawnglawng hi a tlingmi a si caah na thih hrimhrim a hau. Cucaah cun vailam cung na kal a hau ko tiah a leh lonak kha a si. Gabriel zong nih a kan khamh kho lo, minung sermi hna zong nih a kan khamh kho lo i Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan khamh khawh caah khan Pathian nih a thlacam a leh lo. Zei ceu ah dah a leh tiah cun Bawipa nangmah duh bang si ko seh tiah a ti ceu hnu ah Pathian nih Jesuh Khrih kha a rong hnemhnak kha kan hmuh khawh lai. Ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nih hin kan caah thi awkah a rat tik le temh in awk a rat tik hin fawi tein a thimi si lo. Har taktak in a thi i vailam cungah a thi. A thih lawng si loin kan sualnak kha thlan chungah vui a si i vui lawng zong si loin thihnak tei in a tho ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu hla kan sak lengmang mi, worship kan sak lengmang mi a si. Thihnak tei in a tho ṭhan tiah ti. Paul nih a timi ka uar tukmi cu thihnak na mi teinak cu khoika dah a um tiah ti. Thihnak na mi teinak cu khoika dah a um tiah ti. Jesuh Khrih nih khan thihnak in a thawh ṭhan tikah thihnak nih khan Jesuh Khrih cungah nawl a ngei ti lo tinak kha a lang. Cucaah cun thihnak nih khan a kan uk ti lo. Khrih chung i zumhnak a bunhmi hna le Khrih chung i a zumh, zumh bu in a nungmi hna nih cun kha thihnak nih khan a kan uk ve ti lo. Cucu kong Jesuh Khrih kong ka von chimnak zeidah a si tiah cun Rom 10:17 ah Jesuh Khrih kong theihnak in zumhnak a chuak ee tiah ti. Cu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi misual vialte kan caah a thihnak le a thawhṭhannak kong thawngṭha chimnak thawngin zumhnak hi a chuak ti hi tu ni ah chimh kan duhmi hna le hrawmh kan duhmi hna cu a si. Cu na theih hnu ahcun kei Bible ka dirpi ning cu choice na ngei tiah ka ruah. A hrimhrim in Bawipa nih an dok in zum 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 ti an ti lai lo. Thawngṭha cu an chimh bak lai. Thiang Thlarau zong na caah a hman lai i na thinlung chung zong khekkhuaitu bia le biachimtu ah a hman lai i cu thawngṭha na theih hnu i na zumh lo si ahcun he ram ah ta kan kal dih te ko hnga. Caan tampi ahcun he ram hi kan zum lo hlah maw ti hi ka ruat tawn. Zeiruang dah mah bia cu ka chim ti ahcun nitin te kan nunnak kan zoh tikah ka zoh ve tikah vancung a um ko timi zumtu nun in ka nung lo a caan a tam tuk. He ram a um taktak ko timi hi ka zumh lo caan bantukin ka nun caan a tam tuk. Zei ruangah dah cuticun ka chim tiah cun thawngṭha chim ka daithlang tuk. Zumtu ka si i zumlotu hna hi zumhnak an ngeih lo caah he ram an tla dih lai tiah ka hmuh ko ka theih ko nain dai hirhiar tein ka um si ahcun he ram ka zumh lo si ko hnga lo maw? Cucaah cun kan zumhnak hi a ngei cangmi hna nih cun dai te zong in ṭhut a ngah lo. Thawngṭha zong kan chim ve a hau. Vancung lei a kan kal lio ti zumh bu in cu vancung member hna nunning he aa keih ning in kan nun ve zong hi a herh tiah keimah nih cun ka ruah. A tanglei deuh ah mah kong kha cu ka van chim te lai. Ka chim duhmi cu zumhnak kan ngeih khawhnak hnga ca ding ahcun Khrih nih a kan tuahpiakmi thawngṭha vialte hi kan zumh dih le kan cohlan dih kha a hau. Zumhnak a ngeimi hna kan pu kan ti hna lai cute kan pi le kan pu mi hna tahchunhnak pakhat pahnih tein kan van zoh ta hna lai. Pathian nih Abel raithawinak a cohlannak cu zei ruang ah dah a si? Vun ka let pah ve ko le biahalnak kan tuah ahcun Pathian nih Abel a raithawinak a cohlannak a ruang cu zei ruang ah dah a si? Zumhnak ruangah a si. Zumhnak ruangah a si. Noah cu tlang cungah lawng a saktertu cu zeidah a si? Zumhnak. Oh, thawngṭha chim ka bawm pah ve u. Minak sin thawng minak Khrihfabu sin thawngṭha chim khi a nuamhnak cu member nih khin an rak au hnawh ve lengmang. Khi an rak leh ve lengmang ma kha thawngṭha chim a tha tho tuk e rak ka let pah ve ko mu. Kha phak bal lonak ram le hmuh bal lomi khua ah Abraham a kaltertu kha zeidah a si? Are. Zaangfahnak tein zumhnak tein voikhat tein kan chim ta dih hna lai. Zumhnak. Okay, mah takhan na kan leh ve lai mu. Hlawhhlang nu Rahab a chungkhar vialte thihnak chungin a khamhtu hna kha zeidah a si? Zumhnak. Hi bantuk in zumhnak a ngeimi hna paohpaoh hi Pathian nih cun an cungah aa lawm. Zumhnak in kar a hlangmi hna paohpaoh hi Pathian kan cungah aa lawm. Pathian lung kan ton khawhnak te hi zumhnak te hi a si. Zumhnak loin ahohmanh Pathian hmuh khawh le ton khawh a si lo timi te kha chim ka duhmi cu a si. Zumhnak ka ngei ti lawng zong a za hoi lo ee. Mah te cu van ka tlaih piak thiam law zumhnak ka ngei ko tiah ti lawng hi a za lo. Zeidah si tiah cun cu kan zumhmi kha zeidah a si timi a biapi tuk ṭhiamṭhiam. Pakhat thil pakhat chungah thih na ngamh tiangin na zumh ko lai natein cu na zumhmi thil kha a hmaanmi a si lo ahcun thih na ngamh zongah vancung na kai hlei lai lo. Tahchunhnak ah ka van lak lai. Muslim nih hin Muhammad hi prophet a si ti an zumh. Amah cu vancung a kan phakpitu lam a kan hruaitu a si ti an zumh. An zumh tuk caah zeidah an ti anmah le mah thih zong kha an ṭih lo. Cucaah anmah an thih zongah vancung an kai lai maw? Kai hlah. Zei ruangah an zumhnak an bunhnak hmun kha a hmaan lo caah a si. Buddha zong nih cu ṭhiamṭhiam zumhnak an ngeih i an cu an zumhnak cu thih hmanh an ngamh ve natein zumhnak an chiahnak hmun kha zeidah a si? Buddha cungah a si. Cucaah an thih tikah an chiah an zumhnak an chiahnak hmun kha a hmaan lo caah an thih tikah vancung an kai hlei lai lo. Ka chim duhmi cu zumhnak cu ngeih cio dih a si natein kan zumhnak kan ṭhumhnak hmun ha biapi tuk. Jesuh Khrih cungah ṭhumhmi zumhnak a si lo ahcun zeitluk a biakinn na rat zongah hin hell ram na tla ko lai. Hell ram na tla ko lai. Cheuhra cheukhat a thongthong na pek zongah zeitluk hi ka hmun thla na cam zongah na zumhnak kha Jesuh Khrih cungah aa dinmi zumhnak a si lo si si ahcun hell ram na tla ko lai. Cucu tuni ah biatak Bible nih a kan cawnpiak lengmang mi cu hi a si tiah ka ruah. Cucaah cu zumhnak ngeih le cu zumhnak kan chiahnak hmun cu a biapit tuk caah biahal kan duh ko rihmi hna cu nang tah na zumhnak tah khoika hmun ah dah na ṭhumh? Na cheuhra cheukhat na chiahmi hmun ah maw na ṭhumh? Na pastor te cungah maw na ṭhumh sual? Kan zumhnak ṭhumhnak ding hi pakhat te lawng um cucu Jesuh Khrih nih keimah hi ka si tiah ti i Jesuh Khrih chungah zumhnak a ṭhum dingmi zumtu si dingah tuni ah khan sawm hna. Kan zumhnak zong hi caan ahcun hneksak a hau ve tawn. Hi bantuk bia ka chim tikah hin kaa phuhrung tuk ve tawn ko. Khi a simi aw hna ka lo ci bia ka chim tik hin kaa phuhrung tuk ve ko e. Pathian Khrih lei an nutling patling a sami nih cun nan i lawm ngai lai me hi bia ka chim tikah hin an henh pah ṭung hna lai e. Aw a fak ngai na tiin a hmaanmi si tiah nan van cohlan ngai ko lai na tiin Khrih an nutling patling a rak sa ve rih lomi rawl cencek lawng te kum hra kum hlei nga ei mi na si ahcun ka bia cu naa fahsak bak lai. Fahsaknak na hman lai ti hi ka zumh ko. Sinatein ka bia cu ka ṭhul hlei lai lo Bawipa bia si caah ka chim ṭhan rih ko lai. Zumhnak in kar a hlangmi hna tawite in kan van zoh ta ṭhan rih hna lai i Marka a ngan panga kan kan rel tikah cun Jairu kan hmuh lai i Jairu cu zeidah a si tiah cun biaknak a ngeitu hruaitu pa a si tiah ti. Cu pa cu zeidah a si tiah cun a fanu kha a thi deng cang caah Jesuh Khrih lawnglawng hi a kan nunter piak khotu, a kan khamh khotu, kan ruahchannak ca amah lawnglawng hi si tiah a zumh caah Jesuh Khrih kha khuachung ah um cengel ti kha a theih i a rak ra i a hmai ah a kun i a bok. A halmi cu Jesuh Khrih rak ra law ka fanu a thi dengmi te hi rak damh piak tuah tiah a hal a sawm. A thlacamnak cu Jesuh Khrih nih a leh i aw ra kan kal lai tiah an ti i an kal. Lam an kal pa zeidah an ton tiah cun kum 12 thi chuahnak in a zaw cangmi nu te kha an ton. Cu nu te zong nih cun Jesuh Khrih kong kha tampi a rak theih cang, a rak hngalh cang. Sinatein hi nu te hi khuaruahharmi cu sibawi sinah aa piah lengmang ko. Tangka tampi dih zong in a kal lengmang ko natein kan hmuhmi zeidah si tiah cun dam lei lo in a zual tu a zual chin e tiah kan hmuh. Cu nu te nih cun hi Jesuh Khrih hi damtertu Messiah a si ti kha a theih caah ka tongh bak ve ahcun ka dam lai timi hi a zumh. Puanki tongh ti cu khuaruahhar si kan tak kan i tongh man hi kan i theih lo caan a tam tuk i a puanki te cu angki te ti hnger bak hi a si. A zumhnak in cu puanki te ka tongh ahcun ka dam lai ti a zumh caah a kal i a tongh bak ve i zei thawng in dah a dam? Zumhnak thawng in a dam. Cu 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 caan lio te ahcun a biakinn a ngeitu Jairu a sal lakhan rak ra i thawng an rak thanhmi cu kha Jesuh Khrih kha hna hnawh ti hlah na fanu te cu a thi cang ee tiah a ti. Na fanu te cu a thi cang tiah Jesuh Khrih nih a timi tu cu khah na thinphang lah a zumh bel zum ko tiah ti zumhnak a biapit tuk te kha mu a zumh bel zum ko tiah ti Jesuh Khrih sin nih cun an inn ah a va kalpi i ngakchia nu te cu a rak it ko an rak ṭah len an rak ṭah len a vang lut i Jesuh Khrih nih khan a ṭapmi hna cu a timi hna cu ziah nan ṭah tiah a hal hna tikah a hal hna hi ngakchia nu te cu a thih ṭung lo aa hngilh i pei a si ko cu tiah a ti tikah Bible ca kan rel tikah khan na mun hmu thiam ma dik a ṭapmi hna kha an ni nan van tlai thiam maw an ṭa cuahmah lo Jesuh nih mah bia chim ahcun an ni thluahmah zei bantuk nih dan ca ka thei lo serhsat nih ma si hnga maw ka thei ve lo natein Jesuh Khrih nih khan a chuahter dih hna e ngakchia nu te cu tho tuah tiah a ti Thawhṭhannak hi Jesuh Khrih a si ti zong hi tuni ah chim ka duhmi cu a si. Thihnak in a thimi nu te kha zeihmanh a tuah khawhmi zeihmanh a um ti lo. A thi ko. An ṭah len ko kan fanu na no tuk rih lo maw tho ko tuah kan nunpi deuh rih ko tuah na nu le zong na kan cawm rih ṭung lo na kan zohkhenh rih ṭung lo tho ko tuah ti an ṭah khawh men ko an ṭahmi tu bia tu cu ka thei lo Laimi kan i ṭah phung nawn ten ka hi chim bia Sinatein kha nu te nih khan a thih cang caah a thei ti lo. Kannih he cu bantuk nu cu kan si. Sualnak ahcun kan thi dih i thlarau thil ah kan hna a chet dih cang. Mi dok kan i fian khawh tawn lomi si cu tuahsernak a hau timi kan i fian khawh tawn lomi si cu a thimi cu zeidah tuahsernak cu a tuah khawh lai a cawl kho lo si te a holh kho ti ṭung hna a thei hna khua a thei ti lo khua a hmu ti lo cu a thi ko mi cu zeitin a khamhnak caah ka ṭuan ve ko lai ti cun bia cu a chim lengmang a chim kho lo a chim zong a chim kho mi khi a si lo mithi bantuk cun kan it dih ko na tein Jesuh Khrih kan zumhnak ruang ah Jesuh Khrih nih khan ka fanu ka fapa tho tuah timi ceu lawng ah a thomi Khrihfa kan si hi tuni zong ah chimh kan duhmi hna cu a si. Cu mithi a thawhtertu cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih thawhter khotu pa zumhnak thawngin ngakchia nu te kha a tho timi te kha von langhter ka duhmi cu a si. Ralkap bawipa le Jentail nu zumhnak zong kha Jesuh Khrih nih khan a nan zumhnak cu a ngan bak tiah a ti hna i kha cu tam ka von sermon ti lai lo. Kha hna pawl an duhmi Jesuh Khrih nih a tuahpiaknak hna a ruang cu an zumhnak ruangah khan a si. An zumhnak nih khan Jesuh Khrih kha a lung an ton i Bible ca kan relmi hna cu hi bantuk nu le hi bantuk pa Jentail veve mi nu le mi pa cu mi hna nakin an zumhnak a ngan deuh e tiah Jesuh Khrih nih khan a ti hna. Cu zumhnak te an ngeih theng ruang te cun Jesuh Khrih kha an duhmi a tuahpiak hna. Peter kha ticung a kaltertu kha zeidah a si tiah cun zumhnak ṭhiamṭhiam a si. Paul le Peter te nih mithi an thawhter tikah khan zeidah a si tiah cun anmah ṭhawnnak an chungah um lo pi. An zumhmi Pathian ṭhawnnak tu khan mithi an thawhter kha a si. Kan i a chuak ngaimi cu Paul he missionary a kal le Khrihfabu ah ha bantuk te hin a cawnpiak tawn hna zan zong ah hin tlai deuh deuh tlai deuh deuh thawng tha chim kha sau deuh deuh an ka thaw deuh deuh e thalang ong ah a ṭhumi pa te um che nge lai Bible ca bak si nan rian nan hmuh lai lamkaltu zong ah a ngu e a ngu mi kan um sual hnga mate ngutnak kong thawng tha ka chim a ngu e ma cu thalang ong kam te che nge zong ah to ve zong cu cu pa mawh ve lo zong cu hnulei ngal cia ma dot thum in a tla ko an tang von phak cu a rak thi cang ko ai pumh lio ngut hi thihnak si te cu ka tinak cu si lo makha zeidah si te Paul kha vang tum i khapa kha thla a camh ṭhan i Jesuh Khrih zumhnak thawng in thla a cam caah cu zumhnak cu Pathian nih a theih i khapa kha thihnak in a tho ṭhan. E ka chim duhmi cu zumhnak nih hin a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Cucu keimah bia zong si loin ho bia dah si Jesuh Khrih bia bak a si. Cu zumhnak cu kan ngeih ding zong hi tuni ah sawm kan duh hna. Lamkaltu hna nih mitcaw kebei hna a phunphun thil khuaruahhar an tuahmi hi anmah ṭhawnnak si loin an i bochanmi an zumhmi Jesuh Khrih chungin a chuakmi ṭhawnnak a si timi te zong kha van langhter ka duhmi a si. Pathian kan zumh tikah hin zumhnak nih cun zeidah a tuah khawh? Hi biahalnak te hi ka duh ngaingai. Kan zumh cang caah cu kan zumhnak nih cun zeidah a tuah khawh tiah cun kan zumhnak nih hin Jesuh Khrih thawngṭha kan zumhnak nih hin Pathian hmai ah a kan phakter kho. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih kan zumhnak nih hin Pathian lung a kan tonter khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak nih mithar ah a kan ser i zumhnak nih miding ah a kan ser i zumhnak nih mithiang ah a kan ser i Jesuh Khrih nih hin a kan zoh tikah hin Pathian nih a kan zoh tikah hin zeitindah a kan hmuh tiah cun hi a sual tukmi pastor ka si ko natein sualnak in a khatmi minung pumpi hmu ti lo hodah a hmuh tiah cun Jesuh Khrih thiannak Jesuh Khrih dinnak Jesuh Khrih lawnglawng kha a hmuh caah cu Jesuh Khrih sinak cu keimah chungah ṭhumhpiak ka si caah vancung ka kai khawhnak cu hi ruang te hin a si. Keimah thil ti khawhnak kha pakhat hmanh si loin Khrih nih a ka pekmi dinnak ceu ruang lawng ah hin Pathian sinah a phan khomi ka si. A fawi tuk lo mei? Nung bia vialte kan zulh dih ceu hnu ah vancung kai ding ah cun Pathian nih tikhan kan chia seh law cu vancung hi cu la minung hrinsor ho hmanh kan um lai lo. Abraham zong um lai lo i Moses zong um lai lo, Joseph zong um lai lo, Noah zong a um lai lo. Job minung ser a ding bikmi pa zong kha a um lai lo. Hi misual mi hna vancung kan i hmuh te lai nak cu Khrih nih a kan pekmi laksawng ruang ah hin a si. Cucu zeitindah kan co tiah cun zumhnak in kan co kha laksawng kha. Zumhnak in kan co. Saupa ko sela sunlawi caah ti hika kan rat ve tikah thawngṭha kan phuan tikah siaherhnak te le thlacamnak te he kan rat ve tikah a sunglawi i kanmah zong kan lung kan i hmuih ve caah a sau deuh sual si lo van ka ngaithiam law tuan khawh chung tuan dih tu cu ka van zuam ko lai. Atu ni hla kan sakmi atu CCA number 124 misual pa vailam cung an tarmi kong te kha hla in kan sak. Ka uar tuk mak te kha. Zei ruang dah ka uar te cun hi bang hin sual ve ning law Jesuh nih a ngaihthiam caah a ka ngaihthiam ve ṭheo lai timi kha hla kan van sak. Hi ka zawn te langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun vawlei cozah le rianṭuantu hna le Pathian kan i dannak te kha aa dannak te kan i dannak te cu Pathian dirhmun ka van chia sual lai. An i dannak te kha langhter ta ka duh. Cozah nih cun Rom cozah nih cun vailam cung an tar vemi misual pa kha an kawl. An kawl a sual te degree an chiah cang tlaih ding te degree an chuah cah an kawl. An hmuh zeidah an tuah? An tlaih i an tuk an velh i vailam cungah thi ding in bia an chah i vailam cungah an thah. Cucu minung phung a si. Minung nih pakhat le pakhat kan i tawlrel tawn ning a si. Sinain Jesuh Khrih cu zeidah a si tiah cun kan i dannak te cu hi a si. A sunlawi tuknak te cu mah te hi a si. Jesuh Khrih nih khan kha misual pa kha a kawl ve. Vawlei ah a rak ra i a hmuhnak hmun cu vailam cungah a si. Kha pa te nih khan zeidah Jesuh Khrih lungtonnak ca a tuah khawhmi um ti? A kut zong in a ṭuan kho lo, kut le ke thir an khenh ve. A tuah khawhmi um ti lo. Sinain Jesuh Khrih nih khan kha misual pa kha vailam cungah a hmuh tikah Jesuh Khrih nih a dawtnak a pek, vel a pek, dinnak a pek, thiam a coter. Jesuh Khrih nih a pekmi cu atu ni hrimhrim ah Paris ah keimah sinah ka um lai tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha pa te nih khan a tuah khawhmi zeihmanh kha a um lo. Kha pa te nih a tuah vancung a kainak lam ti cu Jesuh Khrih aa bochannak te lawng kha a si ko. Langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun cutluk cun Pathian nih misual mi hna kha kan cungah dawtnak vel kha a kan samh caah cu zumhnak in a cohlangmi vialte cu Pathian fa ti kan si. Pathian roco ṭi hawi ti kan si. Cucu zumhnak thawng in a si. Zumhnak kan ngei tiah kan ti tikah hin zahan zong tampi ka chim cang. Atu cu Bible ca tu tam deuh ka vun rel lai. Zumhnak a ngei cangmi hna nih hin Bible ca nih zeitindah nun a kan fial timi hi Bible ca tam nawn tein ka vun rel lai. Kuat hnihnak Korin a ngan 5 hlei 7. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang tiah a ti. Hika zawn a langmi cu mi zeihmanh hi Khrih a zummi cu a ti. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang tiah a ti. Tuni a sawm kan duhmi hna le van in theihter ṭhan hna kan duhmi hna cu Khrih Jesuh cu ka zumh ko tiah kan ti i na nunning hlun tah a lo taktak ve cang maw? Nunning thar in Khrih nih aan pekmi nunning thar cu tah naa hruk ve cang maw? Paul nih a kan fialmi cu dawtnak le lungsaunak thinfualnak te hna kha i eih u law tiah a kan ti. Cu kan i eihmi a sullam cu Khrih caah nun a si i nunning thar kan nung ti langhternak caah khan a si. Khrih he aa pehtlaimi paoh cu phundang cun nunnak thar in a nung ding kan si. Khrih he kaa pehtlai ko rua tiah ruah i thin zong sau deuh lo, dawtnak zong ngeih deuh hlei lo, bia zong bulten thluahmah cu a si lo. Thiang Thlarau theitlai kha kan chungah a chuah thluahmah ding a si. Thiang Thlarau nih a chuahtermi kha Thiang Thlarau nih cu a kan pek taktak. Kalati kha kan rel ah khan kan vun hmuh lai i kanmah tuahmi zong si loin Thiang Thlarau nih laksawng a kan pekmi dawtnak, lungsaunak, thinfualnak, mah le mah i tei khawhnak te hna kha an si i kha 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 Paul ti kan kha a van chimmi list chung kha kan nunnak kan hmuh lo si si ahcun Khrihfa kan si lo tinak si ko. Kha thlarau kha kan, kan nunnak ah thei a tlai hrimhrim a hau timi te kha ka Bible ca chung te hin van hmuh van chim ka duh. Efesa ngan 4 a hme 20 nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiami nunning i a langmi nunnak taktak kha a si tiah ti. Ka chim ti lai lo. Galati a ngan 2 a hme 20 cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka minung hlun kha ka si ti lo tinak si. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si tiah a ti. Kolos a ngan pathum a hme pahra binak zawn te kha hi mi thar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmang mi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak hnga caah a si tiah a ti. Hika zawn te van, van langhter ta ka duhmi cu Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thlarau nih cun Khrih muisam lo chin lengmang in kar kan hlan khawh nakhnga caah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan. Khrih muisam lawh cu kan mui he a chim duhmi a si lo. Zeidah a si tiah cun kan ziaza he a chim duhmi a si. Dawtnak, lungsaunak te hna pawl kha Jesuh Khrih nih a ngeihmi, kan ngeih khawh dingmi ziaza kha nan ngeih ding a si ti kha hika hmun ah cun a chimmi, a aupimi cu a si. Kuatkhatnak Johan a ngan pahnih paruk Pathian chungah kan um aa timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantukin kan um awk a si a ti. Khrih chung i kan um aa timi hna nih cun Jesuh Khrih bantukin kan um awk a si tiah a ti. Caan tampi ka theih ṭheumi cu minung kan si i Bible ca cu kan zul kho dih lo cu ta ti hi ka theih ṭheo tawn. Sinatein kan tuah kho dih taktak lai lo asinatein kan i zuam ve cu a herh. Kan i zuam ve hrimhrim ding cu a herh. Hla kan sak tawnmi naite ah kan Khrihfabu zong ah ka chim i fak nawn tein ka timi ka ti ka chimmi cu van siangpahrang fa kan si timi hla kha van siangpahrang fa kan si kan nih cu vawlei cung mi hna nih hin kan thei hna sehla cu an kan serhset ngam hnga lo an kan nek ngam hnga lo tiah hla cun kan sak tikah khan kan i lunghmuih ngai. Van siangpahrang fa si cu zeizong vialte sertu fa si cu kan i lunghmuih taktak na tein biahalnak van pe ka duhmi tu cu van siangpahrang fa bantuk taktak in tak kan nung ve maw? A chim lawng ah maw kan i rinh la, a nun in pe kan i nunpi ding si cu. Nawlbia cu theihnak theih ca lawng theihnak ca lawng a pek si loin i nunpi ca pe pek si cu. Cucaah hla kan sak ve ahcun thawngṭha ka chim ve ahcun keimah zong he ka tling tinak cu si lo, kaa zuam ve ko. Van siangpahrang fa ka si tiah ka sak tikah hin kaa zuam bak ve mi cu van siangpahrang fa bantuk taktak in ka nun khawh nakhnga kaa zuam bak ve. Ka tha a thu lo. Bible ca rel lo ka um ah ka lungre a thei, ka si a vang, thla ka cam lo ah ah ma cu zeitin ka si tiah te ningzahnak ka ngei, i phuhrunnak ka ngei. Tuah khawh kha kaa zuam ve. Hla kan sak ahcun kan sak ve ding a si i kha hla te ah khan kan sining taktak cu kan thei hna sehlaw cu an kan serhsat ngam hnga lo tiah a ti. A fak deuh suang hnga ma dik. Laimi kan sining taktak hi Muslim pa nih kan thei sehla cu a kan nihsawh tuk lai. A kan nek tuk lai. Nan lungtling cio ma cu? A tlin ahcun a tling te van ka ti pi hu. A tlingmi he hnarcheu hrawng kan si a za ko. Kan sining te he van, van langhter ta hmanh usih. Nikhat ni in ningani tiang rian kan tuan. Authi a tuanmi din zarhtani le zarhpani kha kan van peh rih. Kan riantuannak, kan biachim, kan umtu, kan ṭhutdir tikah mehlum hmanh ah a cuh in aa cuhmi kan si. Keimah ka ei manh lo ahcun a ngah lo tiah kan van i cuh i te kan nun ziaza kha van zoh hmanh si nikhat ni in zarhpani tiang zong zeitluk in dah Bible ca kan rel, zeitluk in dah thla kan cam. Van i tuak hmanh si nan nan si ka tinak si lo, nanmah ti i tuak u ka ti duhnak si. Van i tuak hmanh law kha zarhpani na hung phak tikah Muslim pa nih mah vialte khin hmu seh la ca a kan nihsawhmi kan tam tuk ko lai. Caan ah sahdah kan i tenh, a caan ah kunpawng kan khai, caan ah zu kan ri. Cucu zumhnak kong kan chim ah le kei cu ka zumh tuk ko tiah ti Khrihfa kan si ti kan ṭanh tuk fawn na tein na zumhnak cu zeidah si tiah kan van i hal tikah la kan theihmi hi mai mureu zet te sa fawn. Lai holh cu ka van khen pah ko te mai mureu zet te cu. Barawh zet ti zong ah ngah ko te barawh zet te. Khi kan sining taktak kha kan piak ngam taktak hna hnga maw? Kha kha si ding lo van siangpahrang fa kan si kan ti si ahcun cu van siangpahrang fa si bang a si taktak bantuk cun kan nun ding hrimhrim a si. Hika lei te ka van hoih ta lai i chim ka duhmi bia pakhat te um. Dawtnak in a si. Pa a hleikhun in pa caah a si. I keimah hi bad example ka si caah ka ngaithiam u. Motor nan i cawkmi hi a si bak a si lo. Thong 70 man duk motor an i mawngh ci. An i uangpi bikmi cu an motor mei ceu. Kan van chuah lai khin nan hmuh ko hna khi tin colh lo in lanh colh ding si ko mi motor si an van hnung ah light te hna an van thlen thulh. Khika khin an kan hnga kan zoh hna seh tiah ka chim duhmi cu dawtnak in ka chim mu he dawtnak in ka chim. Kha pawl nih khan Muslim nih kan zoh hna seh law cu Khrihfa an si tiah a kan tang hnga maw? Kan i buaipi mi kha dawh ka motor kan i zuam cu dawhnak dawh ka motor kan i buai cu zarh khat ah khin ah ka chim ti lai lo za ko seh. Ka duh bikmi cu dawtnak lungthin in ka chimmi si. Dawtnak lungthin siaherhnak lungthin in kan i buaipi bikmi le kan i uang bikmi kan motor ah si hlah seh. Jesuh Khrih chungah si ko seh. Van siangpahrang fa kan sinak chungah hin kan i uangpi bikmi si ko seh cucu. Kan sui ngun chawva hin si hrim hlah seh timi dawtnak lungthin tein ka chimmi si. Keimah zong cu kaa phuhrung pah ve ko ka motor ka ṭha pah ve. Ka chim duhmi cu kan i uanpi mi kha thilri kan ngeihmi hin si hlah seh ti kha a si. Jesuh Khrih lawnglawng ah hin si ko seh ka bia a sau lai caah ka peh lai. Kuatkhatnak Peter a ngan pakhat a hme paruk. Cu cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si. Ka peh ti lai lo, nanmah tan van i sermon ko u. Kuatkhatnak Peter a ngan pahnih 21 cu bantuk mi si awk ahcun Pathian nih aan kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan caah khan a in cang i ka ken nih ka zul hna seh tiah i zohchunh awkah aan chiahpiak cang hna tiah a ti. Hika zawn a kan fialmi cu kan i tah dingmi le kan i zohchun dingmi cu Jesuh Khrih a si. Keimah ka si lo. Nan pastor te an si lo. Nan Khrihfa upa an si lo. Minthangmi BTS zong an si lo. Blackpink zong an si lo. Kan i zohchunh dingmi le kan i tah dingmi cu hodah a si? Jesuh Khrih a si. Ka nu thangchiat a lo sual hnga maw dik i ang a lo sual si le ka ngaithiam seh la ti. Ka nu he zumhnak kong he kan i kan i ruah kan i ruah pah lengmang i mah chimmi cu kei zong hi tiah van ti i um, khi a nunnak kha zeiin dah aa tah tawn tiah cun a ṭuanṭi hawi he hin aa tah tawn. Biakinn ah kaa pe pah ve tawn ko, caan ah cun ka kal pah ve tawn ko. Annih tah zeitindah an si ve? Annih kha tah tikhin bia he capo biatak khin bia kan i ruah tawn i hei langhter ka duhmi cu kan nun kan i tahnak hi kan pawngkam minung hna an si awk a si lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi a si awk a si. Phawi bantuk ngaingai kan nun khawh lo ahcun khi Jesuh Khrih lawng hi tahchunh ko hna usih. Paul nih cun kan nunnak hi ka cawng u tiah a ti bak ve, a nung bak ve. Cu bantuk kan si khawh lo ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi kan nunnak kan i tahnak hmun ah si ko seh timi te kha von chim ta ka duh. Ka bia a sau caah ka bia ka van fun lai i zumhnak lawnglawng in Pathian lungton khawh a si. Bible ca chung kan hmuhmi cu hi zumhnak na ngeih lo ahcun Pathian na tong kho lo ti kha a kan cawnpiakmi a kan chimhmi cu a si. Biapi tuk. Zeidah ngeih hau? Zumhnak ngeih hau. Zeitindah cu zumhnak cu nan ngeih khawh lai? Khrih thawngṭha theihnak thawngin. Cu Khrih thawngṭha kan thawngṭha kan theih tikah kan thinlung dihlak kan nunnak dihlak kan zumh tikah Pathian fa a cohlanmi kan si i Pathian fa a cohlanmi van siangpahrang hna fa hna kan si cang caah cu bantuk tein a nung dingmi kan si hi tuni thawngṭha kan in hrawmh khawhmi hna le Pathian bia kan chim khawhmi si kan chim khawhmi Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.